Salmo 35, Señor, combate contra quienes me combaten y ataca a quienes me atacan. Toma el pequeño y el gran escudo y levant para socorrerme, blande la lanza y el jabalí contra mis perseguidores. Di a mi alma, yo soy tu salvación. Salmo 34, bendeciré al Señor en todo momento, su alabanza estará siempre en mi boca. Mi alma se gloría en el Señor, que los humildes lo escuchen y se alegren. El ángel del Señor acampa alrededor de aquellos que le temen y los libera. Salmo 46, Dios es nuestro refugio y fortaleza, una ayuda siempre presente en las dificultades. Por eso, no temeremos aunque la tierra se mueva, y aunque las montañas se desplomen en el corazón del mar, aunque sus aguas rujan y espumen, y las montañas tiemblen ante su embate. Salmo 54, oh Dios, sálvame por tu nombre, hazme justicia por tu poder. Oh Dios, escucha mi oración, presta oído a las palabras de mi boca. Extraños se han levantado contra mí, violentos buscan mi vida, no han puesto a Dios delante de ellos. Salmo 59, líbrame de mis enemigos, oh Dios mío, protégeme de mis adversarios. Líbrame de los malhechores y sálvame de los hombres sanguinarios. Porque, he aquí, acechan mi vida, poderosos se juntan contra mí, sin que yo haya pecado ni transgresión, oh Señor. Salmo 3, Señor, ¿cuántos son mis enemigos, cuántos se levantan contra mí? Muchos dicen de mí, Dios no los salvará. Pero tú, Señor, eres un escudo a mi alrededor, mi gloria, el que levanta mi cabeza. Con mi voz clamo al Señor y Él me responde desde su monte santo. Salmo 7, Señor, mi Dios, en ti busco refugio, sálvame de todos los que me persiguen y líbrame. De lo contrario, me desgarrarán como un león, me destrozarán sin que nadie me rescate. Levántate, Señor, en tu ira, álzate contra la furia de mis enemigos. Salmo 108, te amo, Señor, mi fortaleza. Señor, mi roca, mi fortaleza y mi libertador, mi Dios, mi roca en quien me refugio, mi escudo y la fuerza de mi salvación, mi torre alta. Clamo al Señor, que es digno de alabanza, y soy salvo de mis enemigos. Salmo 27, el Señor es mi luz y mi salvación, ¿a quién temeré? El Señor es la fortaleza de mi vida, ¿de quién tendré miedo? Cuando los malvados, mis enemigos y adversarios, se lanzan contra mí para devorarme, ellos mismos tropiezan y caen. Salmo 31, en ti, Señor, he puesto mi refugio, nunca sea yo avergonzado, líbrame en tu justicia. Inclina tu oído hacia mí, rescátame pronto. Sé para mí una roca de refugio, una fortaleza donde pueda estar a salvo. Salmo 64, oh Dios, escucha mi voz cuando me quejo, protege mi vida del enemigo terrible. Guárdame del complot de los malvados, de la banda bulliciosa de los hombres inicuos. Afilan su lengua como una espada y lanzan palabras amargas como flechas. Salmo 70, apresúrate, oh Dios, a liberarme, Señor, apresúrate a socorrerme. Que se avergüencen y sean confundidos los que buscan mi vida, que retrocedan y sean deshonrados los que desean mi mal. Salmo 91, el que habita al abrigo del Altísimo morará bajo la sombra del Todopoderoso. Diré yo al Señor, mi refugio y mi fortaleza, mi Dios en quien confío. Porque Él te librará del lazo del cazador y de la peste destructora. Salmo 109, Dios de mi alabanza, no guarde silencio, porque bocas malvadas y engañosas se han abierto contra mí, han hablado contra mí con lengua mentirosa. Me rodean con palabras de odio y me atacan sin causa. Salmo 121, alzo mis ojos a las montañas, ¿de dónde vendrá mi ayuda? Mi ayuda viene del Señor, que hizo los cielos y la tierra. No permitirá que tu pie tropiece, el que te guarda no dormirá. Salmo 140, Señor, líbrame de los hombres malos, protégeme de los hombres violentos que traman maldades en su corazón y siempre están listos para la guerra. Afilan su lengua como una serpiente, veneno de víbora está bajo sus labios. Salmo 144, bendito sea el Señor, mi roca, que adiestra mis manos para la guerra y mis dedos para la batalla. Mi bienhechor, mi fortaleza, mi torre fuerte y mi libertador, mi escudo, en quien confío. Salmo 23, el Señor es mi pastor, nada me faltará.
En verdes pastos me hace descansar, junto a aguas de reposo me conduce. Aunque ande en valle de sombra de muerte, no temeré mal alguno, porque tú estás conmigo. Salmo 17. Escucha, oh Señor, lo justo, atiende a mi clamor, presta oído a mi oración, que no es de labios engañosos. De tu presencia venga mi vindicación, vean tus ojos la rectitud. Tú has probado mi corazón, me has visitado de noche, me has sometido a prueba, y no hallaste nada. Salmo 37. No te enojes por causa de los malvados ni tengas envidia de los que hacen iniquidad. Porque pronto serán cortados como la hierba y se marchitarán como el verdor del pasto. Confía en el Señor y haz el bien, habita en la tierra y cultiva la fidelidad. Señor Todopoderoso, Creador de los cielos y de la tierra, vengo humildemente ante ti, buscando tu protección divina contra todos aquellos que buscan destruirme. Reconozco tu poder infinito y tu amor inquebrantable, sabiendo que eres el escudo de quienes ponen su confianza en ti. Rodéame de tu protección y guárdame bajo la sombra de tus alas. Padre Celestial, tu palabra declara en el Salmo 91 que tú eres mi refugio y mi fortaleza, en ti pongo mi confianza. Declaro que toda arma forjada contra mí no prosperará y que aquellos que complotan contra mi vida serán confundidos y dispersados. Señor, desenmascara las artimañas de mis enemigos invisibles y destruye todas las obras del maligno que buscan hacerme daño. Por el poder de la sangre de Jesús, rompo toda maldición, hechizo y vínculo espiritual maléfico que haya sido dirigido contra mí. Declaro que estoy cubierto por el poder de la sangre del Cordero y que nada ni nadie puede separarme de tu protección divina. Señor, aleja de mí toda forma de opresión espiritual y concédeme la victoria sobre todos mis adversarios. Te pido, oh Dios, que levantes una muralla de fuego alrededor de mí y de mi familia, protegiéndonos de los ataques espirituales del enemigo. Derriba toda fortaleza satánica erigida contra mi vida y destruye todos los planes secretos de aquellos que buscan hacerme daño. Que sus planes fracasen y que sean expuestos a la luz de tu justicia. Concédeme la sabiduría para discernir las trampas del enemigo y la fuerza para caminar en obediencia a tu palabra. Que tu Espíritu Santo sea mi guía, iluminando mi camino y conduciéndome por la senda de la justicia. Declaro que no seré sacudido, porque tú estás conmigo. Te pido también que confundas a todos mis enemigos visibles, que aquellos que se levantan contra mí sean dispersados como paja al viento, que sus ataques se vuelvan contra ellos mismos y que reconozcan tu poder. Me mantengo firme en la fe, sabiendo que tú eres mi defensor y mi protector. Que tu luz ilumine toda oscuridad en mi vida y que toda fuerza de las tinieblas sea consumida por el fuego de tu espíritu. Pongo toda mi confianza en ti, porque eres fiel y justo para librarme. Te ruego, Señor, que me concedas paz en medio de las tormentas espirituales, que mi corazón no se turbe, sino que descanse en ti, sabiendo que tú lucharás por mí. Tu palabra dice que tú no duermes ni te adormeces, y sé que tus ojos siempre están sobre mí para velar por mi seguridad. Concédeme la victoria en todos mis combates espirituales, que tu nombre sea glorificado a través de mi vida y que yo sea un testimonio viviente de tu fidelidad y poder. Me declaro más que vencedor por medio de Jesucristo, porque tú ya has triunfado sobre todos mis enemigos en la cruz. Declaro que por tu gracia, ningún mal me alcanzará y que todos mis enemigos serán silenciados por el poder de tu nombre. Señor, expón las artimañas de mis enemigos invisibles y destruye todas las obras del maligno que buscan hacerme daño. Por la sangre de Jesús, rompo toda maldición, hechizo y vínculo espiritual maléfico que haya sido dirigido contra mí. Declaro que estoy cubierto por el poder de la sangre del Cordero y que nada ni nadie puede separarme de tu protección divina. Señor, aleja de mí toda forma de opresión espiritual y concédeme la victoria sobre todos mis adversarios. Te pido, oh Dios, que levantes una muralla de fuego alrededor de mí y de mi familia, protegiéndonos de los ataques espirituales del enemigo. Derriba toda fortaleza satánica erigida contra mi vida y destruye todos los planes secretos de aquellos que buscan hacerme daño. Que sus planes fracasen y que sean expuestos a la luz de tu justicia. Concédeme la sabiduría para discernir las trampas del enemigo y la fuerza para caminar en obediencia a tu palabra. Que tu Espíritu Santo sea mi guía, iluminando mi camino y conduciéndome por la senda de la justicia.
Declaro que no seré sacudido, porque tú estás conmigo. Te pido también que confundas a todos mis enemigos visibles, que aquellos que se levantan contra mí sean dispersados como paja al viento, que sus ataques se vuelvan contra ellos mismos y que reconozcan tu poder. Me mantengo firme en la fe, sabiendo que tú eres mi defensor y mi protector. Que tu luz ilumine toda oscuridad en mi vida y que toda fuerza de las tinieblas sea consumida por el fuego de tu Espíritu Santo. Pongo toda mi confianza en ti, porque eres fiel y justo para librarme. Oro al Señor para que me conceda paz en medio de las tormentas espirituales, que mi corazón no se turbe, sino que descanse en ti, sabiendo que tú lucharás por mí. En tu palabra está escrito que tú no duermes ni te adormeces, tus ojos siempre están sobre mí para velar por mi seguridad. Te agradezco por tu protección divina y tu liberación. Te alabo por los milagros que haces en mi vida cada día, por las batallas que ya has ganado en mi nombre. Señor, guarda mi vida bajo tu mano poderosa y sigue protegiéndome de todos los peligros, visibles e invisibles. Que tu Espíritu Santo continúe acompañándome donde quiera que vaya, fortaleciéndome, guiándome y protegiéndome. Declaro que por tu gracia, ningún mal me alcanzará y que todos mis enemigos serán silenciados por la potencia de tu nombre. Te doy gracias, Señor, porque sé que has escuchado mi oración. Te doy toda la gloria y el honor por tu infinita bondad y tu amor sin fin. Que tu protección permanezca sobre mí ahora y por siempre. En el nombre de Jesucristo, amén.